Labangso Sixth Schedule non Karbi Anglong Autonomous Council dobom. Karbi Anglong a Sixth Schedule ta Congress atum si kipi. La-anchot ta kali. Non jitu 244A a provision kedo hedi, halaso provision ta lata Congress atum si kipi. Ta Congress atum pensi mo arni seat longji sitame Congress atum pensi select kan thangta. Tangka kesoji kechothapji ajoine si mathatha. Lorulangso atovar hingno pin lang di. Nanglitum theklong. Lata tovar bolai paklang sorkar alang kangsoi. Sakuri amen pen ahem asor, lapen a-ongsar, poisa kirum, ARO, revenue officer, ranger aphan 45, 50 lakh poisa ke-en. Third grade aphan di, 15, 7, 20 lakhs ke-en. Fourth grade aphan 7 to 10 lakhs poisa ke-en. History along record lo Tuliram Ronghang lapen purial atum ke. Kechepadi dunji mane Bokajan aphan abang ke already first list along ticket declare etlo ke. Lasi neli ke as a president nephan nangpidetlo, Bokajan pensi non 2026 abang ke chepadi dun nangji kokpo, lalo. Langdam pute nanglitum APHLC lapen nanglitum National Party angbong alliance dolo. Ante APHLC atum abang ke seat thom enji pusi kedamtang arni pangdam. Ante nanglitum pen laso aputhak kosonlo, nanglitum accept unji ma? Laso alam aputhak abang ke chingvai chingsai bomlo, lapen nelitum ta already belek a-level hoi pen hedi, angdeng hini bak an ke chingvai dotanglo. Lapen ne kachinidun ateng pulote pini ho. Pini abang ke nelitum penta, dak Karbi Anglong District Congress Committee penta, Bidya Sing Rongpi japonsi, laso alliance aputhak Gaurav Gogoi aphan briefly brief kuri dampo, than dampo, lapen ke pini hombhob pini arni hedi joint alliance kedo-an atum pini Gaurav Gogoi atum hoi pen alang alliance partner atum pen press meet kebi kedoji alam do pini. Lasi chingvai chingsai bomlo, BJP hingnodak isi a-party apot keparem nangji pulote nelitum aphan, nelitum abang ke ready lo, lasi APHLC atum apor chotlo, alangtum ko-ansi ke-sacrifice unji ma, lapen alanglitum ahokpet rat aning kehang along arjap dunji ma, arjap unde ma. Congress atum abang ke ready lo. Lasi BJP atum aphan paremji pu abang ke, lapen isivet dote alangtum aphan keparemji abang ke joike po. Lapen BJP non Congress atum ta aphrang election, MP election ahut, 2024 ahut a-result ke kalilo nangke Congress atum ta paphrang piklo. Nanglitum ladak boita hini aphong Gaurav Gogoi kevang pen masi theklonglo. Dei, ko-an a-wave create, nelitum tangka poisa a-wave angbong sitame kam keklem pen, judhu first kevang ahut ta monit atum nahok sitame Gaurav Gogoi aphan welcome lo, President mandet pen aphi ta. Lapen non dak Den Arong along sitame, ladak ke isi convention lo, East Karbi Anglong pensi bisi monit chetonglo ladak ta. Belek adim pen kali nelitum ke thik ke 2-3 hajar aphan sitame dak chetong ke 13,000 an amuluk pisi chetong. Lalo si itum non dubang ke, je APHLC atum abangsi one committee chine. Alliance abang ke dopo pu abang ke, ilitum abang ke ready lo, athema ilitum dode pu ahut sitame alanglitum ke, ha Rahul Gandhi punon, ha Bhupen Bora din punon, laso aphi non Gaurav Gogoi along ta alliance donang pusi kaike sitame damver lagi. Lalo lama. Tangte Bokajan along si viral, Momin ta ticket hang-bom pen, Kasang Terangpi ta ticket hang-bom, latum angbong pini kachetongte pen latum angbong kachebom do. Kasang Terangpi ta pulo, jongsi party ticket longle te neli songve pen ta methur. Tangte latum angbong vote kachethak pen nangli, laso angbong nangli kehaileji aphan nangli ning isi thido ma? Non dhu abang ke alangtum hedi. Alangtum, hala abang ke alangtum a-party alam lo. Neli thang comment pidunji thai ave. Alangtum drama tong eklem ne pine ke neli la chinidunde. Kapo chinidun ta neli hang helo. Ladak itum kelang dai abang ke latum anti incumbency factor dopiklo. Lapen Congress atum ta itum jakong ko-ansi non kelong nangji ma, keklem nangji abang itum jakong dolo. Isi alam ning chibi nangji abang ke, itum ta ning the abang ke lapen BJP ta ning chibi nangji abang ta 2021 ahut itum jitu Congress organization abang hadi grassroot abang itum chesak dam un-e lang. Itum maximum a-booth committee, polling station along hadi itum committee ave. Ta non pini arni abang ke along tin ta Congress atum a-booth committee dolaplo, a-BLA dolaplo, a-vote ta chonghu un-e, lapen along tin ta booth committee do. Lasi alangtum netum along, alangtum chebohong noi chebohong heno, Congress abang ke haidek. Lapen dak BJP kerem nangji akaron ta do non thu abang ke Numal Momin je Arleng atum along damlo pulote, moitu Karbi jati logot homporko ase. Mur nana bura amar deuta time-ot. Hala Okhomia ta mane non Karbi along damlo pulote hadi, hala isi ke junu dak do. Moitu je non Karbi hoi, te Karbi manu harabo lage. Pu lasi lake dui mukhia monit, opportunist monit, lasi both non Karbi ta lapen Karbi atum ta Momin aphan ke pangthek nangpo lake, lake je Karbi Anglong ta kethakji pu monit lake. Jitu hala Bokajan pirthe kadokave subdivision an ke alang ke hadi, hala jitu Karbi Anglong pen kethakji pu hadi, plan and program alongsi do lake. Laso ajoine si bangso haso vote kipi. Pini abang ke la klem un-edetlo, fail lo, lasi bangso ta vote pipelo lake. Lapen Karbi Anglong kedo BJP atum ta, laso alam abang ke matha parsik nangji. Matha parsik vek nangji lake. BJP along kedo prong atum ta, laso Momin abang ke lake anti Karbi Anglong, lapen purely anti jitu ladak Karbi Anglong jitu plan and program along abang ke, alang ke kematha dam aksi bahere lake. Non amat ke nang Kopilo alliance ma. Amat ke itum ke la jitu Karbi Anglong Autonomous Council jitu angkangpi along abang ke di. Isi abang ke West Karbi Anglong Rongkhang lo. Lapen dak East Karbi Anglong ke Bokajan lo. Baki along abang ke non anta negotiation alongsi dobom la. Je kodaksi alangtum kehang bom ne. Je pen kodaksi itum APC lapen AICC atum ta kechingvai pen keripji ne. Halaso angdeng an abang itum ta chinidundedetlo, seta itum jonailo netum hoi pen ke. Tuliram Ronghang Rongkhang pen thurji pusitame hadi. Tuliram Ronghang amatsi kipulo, je kaita joining piklo, Congress APHLC opposition avelo. Di, seta Tuliram Ronghang kosonlo kehai. Hala dak ke alang ave pusitame BJP angbong sitame aning chedokde si BJP hiyan si Tuliram Ronghang ke ahem tame kaidunlo ke. Lapen komatlo alangphan vote kipipo ke. Hala non Karbi atum along damlo pulote je eviction nokore tu. Itu ini kuri asu, lalu ya. Karbi atum damlo pute eviction kuriji. Kuri re pute ne men Tuliram Ronghang kali. Ne ta thupetji pu pu ba. Isi adrama, isi anatok. Lasi la haji tu chudhu tame, je bang ingsamri pen, hala dak kechesong kedo tame, ajo, horjun pakasi, monit aphan, police atum aphan kepangthum dam mane, hadak kepa-en dam, ajo kepachonghu dam ke lake. Hor kangri apot ke. Addition kali ke, ne karjulong ateng te police aphan ta ingchek thap ingchek pusi, uthai lon an, uthai lon di bi pusi pu ke. Halaso purinam lo, alang hem arit te them ne chuke. Chonang ne, ning oilo, kaidut ke, kainang ne. Office tame alang chokche apot. Amethang apap pusi alang chinghor nang. Lalo si lapen remvek pu hadak ke. Matlo vote kipipo. History along ave. Mane CM hem ya hem kai chok. First time lo. Tuliram Ronghang ke sob anat record kurilo. Keleng mohila kelenkari ta record lo. Hor kejun anat ta record lo. Corruption anat ta record lo. Longle phelang kejor ta record lo. Di, beisa pirthe klem ta record lo. Tangka poisa kadokave sakuri amen pen poisa ichota Tuliram Ronghang record lo. Longle phelang non kejor lap ta Tuliram Ronghang ke record lo. Non ladak ta, jo ladak survey pakuri alo jo. Survey pakuri alo. Laso survey pakurisi non abangke jo ladak ke a-community lapen area konatlo. Josohora, Samchampi, Tarapung, Borpung, Samelangso, Lokhojan, Koilamati, Silveta. Lahai adim an jo, limestone, platinum, rare earth element, REE, rare earth element, selenite, jo lahai an hedi, phosphate, lahai an jo, 2026-27 angbong, Tuliram Ronghang, laso a-report papi toisi, alang company atum aphan longle kejor jo la. Non la Patanjali, Godrej, lapen la Ramdev atum aphan, lapen Adani Ambani aphan, Napier cultivation pen, palm oil cultivation amen pen kejor dorde, non longle kipi hedi, halahai kadokave kipi an apoisa kedorde si, aru longle phelang kipi kejor do. Longle phelang pi-etlo pote mo arnisi atum aso atum nalo kereng. La-anchot tangli BJP atum a-policy non kehingno nai abangke longle khajona 1000 times paborha-et. 1000 times jongsi BJP asorkar atum, non Tuliram Ronghang atum, rong rup alongle 1000 times borhai-etlo pote khajona chipi unji pu he. Khajona chipi un-elo, laso chipi un-elo pulote, laso alongle abangke, lake sorkar alongle pupo, cheraipo, komat aphanlo kipi ke, Ambani Adani atum aphan. Lapen konatlo nonke, Karbi Anglong along Tuliram Ronghang mate non BJP sorkar aphan matlo vote kipipo ke don nangthan-ik tha. Sakuri council along retirement zero pipe pin. La-anchot ta kali non JMM pu, Jal Jeevan Mission, halatum aphan bang pen tangka kechoram pirthe kam keklem, payment zero. Kadokave atangka poisa chola. Tangka kesoji, kechothapji ajoine si mathatha. Lurlangso atovar hingnone pin lang di. Nanglitum theklong. Lata tovar bonai paklang poisa alang kangsok-ik aphan. Fishery atovar hingnone pin lang. Repairing paklang, renovation paklang, poisa kechonghuji aphan. Taralangso atovar ik thor malang. Ne anivang ta morning walk kedam. Halaso atovar ta kepaklem pin ma poisa kechonghuji aphan. Jo lason an corruption kethe. Laso monit keklem Karbi Anglong jongsi rat atum buji dam thekthe pen, non nelitum kepaklang kethan an akam jongsi monit atum buji dam thekthe pulote Karbi Anglong ke kevirlo, laso Tuliram Ronghang, Himanta Biswa Sarma alam ajat ta var ahe. Sakuri amen pen ahem asor lapen a-ongsar poisa kirum, ARO, revenue officer, ranger aphan 45-50 lakhs poisa ke-en. Third grade aphan di, 15, 7, 20 lakhs ke-en. Fourth grade aphan 7 to 10 lakhs poisa ke-en. History along record lo Tuliram Ronghang lapen purial atum ke. Poisa ke-en, sakuri kejor ke. Netum ahut ke-en de. Zero. Ek poisa ta en de. Hor ador keso ta jun bang ave. Non Tuliram Ronghang ke record lo bola ta. Komatsi 95,000, 30,000 hor kejun pu ke record mati. Neli kebonai kali lagi. BJP atum si bonai pakka si nangpi jo Tuliram Ronghang ke. Arnisi le hisap ta la-an party ahui kecho ahut, atrak pen chuning 12 bosor ne 10 bosor kechok ahut hedi, ahem along ke je, pick up van pen he, ek gari ta 95,000 hor kevang. Lahai ke bang BJP atum si tok si nangpilo. 116 crore 7 lakhs atangka 12 bosor pen Tuliram Ronghang jun-etlo. Jo, mathatha. Lahai ke ma poisa lo. Nanglitum poisa, nelitum poisa, keduk kelak rat poisa ke. Tamane Tuliram Ronghang keduk kelak rat apoisa cherai-et, rat aphan avi kechongsi abang lake. He is a blood sucker. Karbi Anglong a-interest aphan ke kepavir abang lake. Lalo pini ne nanglitum aphan, non BJP asorkar aphan bikhek koi kaningje alam. Sob abostu pen hedi politics pathu nangne. Alangtum chinine ma? Laso Sixth Schedule non Karbi Anglong Autonomous Council dobom. Karbi Anglong a Sixth Schedule ta Congress atum si kipi. BJP should understand, in order to protect our interest and for our welfare, this particular Sixth Schedule is being given and created by the Congress party. La-anchot ta kali, non jitu 244A a provision kedo hedi, halaso provision ta lata Congress atum si kipi. Lapen non jitu kadokave a power kipi, a power kipi anta through MOU punon, MOS punon, lahai an tame Congress adin si pibom lang nonta. BJP atum ajat ta klemkle, BJP atum non klemlo pulote, ilitum ajakong kedo an tame hedi, Himanta Biswa Sarma hoi pen kadokave a power anta chevung pon thu-etlo. Ajat sakuri pirthe pilongle. Lasi labang ke latum kepachobei alam, kethekthe alam. Labang ke piloma bang aphan inghan kevar he, scapegoat kebanai pon. Alangtum keman me. Alangtum si power dolo. Congress atum klemji pulote Telangana along theklonglo di. La-an ke protest. Party chethakdak tame Congress atum ke pidet. Ta BJP atum ke ap-e ke, pipe ke, a policy masi ave ke. So BJP should understand they fail in addressing the interest of Karbi Anglong, not only in welfare scheme, but they completely failed to address this issue 244A. Ta Congress atum pensi mo arnisi longji sitame Congress atum pen chot, belek pen thangta kha tahai. Lahenlo neli pu abang ke, BJP atum kethekthe ke-ap-e ajoine lo lake. So private bill ke pini dopo, first hearing dopo, so aphi avedet anytime avelo lake. Aphrang Biren Singh Engti MP do ta van. Lahenlo, laso alam aputhak. Thank you, sir.